תולדותיהם איז לאו כיוצא בהן, למעשה האט מען נישט געטראפן, האבן מיר זענען מיר געגאנגען צו צרורות, יענץ איז תולדותיהם לאו כיוצא בהן. מ'האט געענדיגט מיט יענץ, איז יעצט גייען מיר גיין צו די נעקסטע זאך אין די משנה, ס'שטייט אין די משנה אז ארבעה אבות נזיקין השור הבור, שור איז פשוט, האט מען געשמועסט, שור איז דא פארשידענע אבות ביי א שור, און נאכדעם איז דא מבעה און הבער. איז גיי מיר לאז אפ נו וואס מוטשעסטו איז איז מבעה און און איז אונז וויל מיר וויסן וואס מבעה מיינט מען ליינט די ווארט מבעה אין די משנה שור ווייסט יעדער וואס דאס איז א בור ווייסט יעדער וואס דאס איז וואס מיינט מבעה איז לאמיר פשוט אראפשרייבן די ווערטער פון די משנה אזוי מיר נישט דארפן צוריק דרייען יעדע מאל שטייט ארבעה אבות נזיקין שור בור שור און מבעה. okay, עס גייט אזוי. ס'דא, ס'דא צוויי, ס'דא צוויי שטייט מבעה, okay? יעצט לאמיר פארשטיין, אונז ווייסן נישט וואס מבעה מיינט, מבעה איז א funny ווארט, שור ווייסט יעדער וואס מיינט, בור ווייסט יעדער וואס מיינט, הבער ווייסט אויך קען מען וויסן וואס מיינט, הבער מיינט א פייער, אזוי כי יבער איש שדה whatever, דאס דאס איז מער straight forward וואס וואס הבער מיינט, וואס מיינט מבעה? יעצט זיין א מחלוקת וואס מבעה מיינט, אבער וואס אונז גיימיר זיין busy כמעט א גאנצע שיעור היינט איז נישט וואס מבעה מיינט, איז יעצט אז דו establish וואס מבעה מיינט וויאזוי לערנסטו די משנה, ווייל די משנה זאגט אזוי, לא יעצט צוריק נישט צו די משנה פאר א second, שטייט ארבעה אבות נזיקין השור הבור המבעה וההבער, לא הרי השור כהרי המבעה ולא הרי המבעה כהרי השור, basically ווען ס'שטייט נאר שור אדער שטייט נאר מבעה וואלט איך נישט געוואוסט איינער פונעם צווייטן. so יעצט based אויף וואס דו גייסט טייטשען מבעה, וועסטו מיך דארפן מסביר זיין פארוואס לא הרי השור כהרי יענץ, און פארוואס לא הרי יענץ כהרי השור, פארוואס איך וואלט נישט ארויסגעלערנט איינער פונעם צווייטן. okay? דאס איז basically די אונז גיימיר זיין busy פאר די majority פון די time היינט. איז מיר א shout out פאר וועם? פאר יעקב ישראל? ער האלט מיט? נאר אויב ער האלט מיט. איז ער יא אויפן וועג ער קען נישט זיין, די נעקסטע פאר טעג קען מען זיין live פאר דעם עולם. איז יא ווייל מען דארף מאכן א סיסטעם ווי אזוי מען זעט אויב די עולם וואס אויף live האלט מיט. וואס? אדער מען דארף אריינלייגן אין די chat כאילו עפעס אין. איז די מעשה אזוי. מאי מבעה? וואס מיינט דאס מבעה? רב אמר מבעה זה אדם, א מבעה איז א אדם, ושמואל אמר מבעה זה השן. okay, איז דא א מחלוקת, איז דא ארבעה אבות נזיקין, א שור, א בור, א אדם און א פייער. דאס איז איין וועג פון לערנען די משנה. אז מבעה מיינט אדם, איז שור, בור, אדם און פייער. okay. צווייטע וועג איז שור, וועלן מיר באלד זען וואס דאס מיינט, ווייל שן איז אויך שור. so, שור, בור, שן, און פייער. און יעדער איינער האט א פסוק צו support ן פארוואס ער זאגט וואס ער זאגט. רב אמר מבעה זה אדם דכתיב אמר שומר עשה בוקר וגם לילה אם תבואון בו אז די אייבערשטער זאגט, אזוי לערנט רשי דא, אז די אייבערשטער די אייבערשטער זאגט לעתיד לבוא עשה בוקר אז די גאולה קומט וגם לילה און די און די נאכט קומט אויך פאר די רשעים, בוקר פאר די צדיקים, א נאכט פאר די רשעים, אם תבעון אויב עטס ווילט, איז בואו זאלט עטס בעטן. okay, איז בעצם איז א מורא'דיגע זאך, ווייל לויט דעם, מבעה זה אדם על שם דאס אז אז ער וויל, אם תבעון אז ער האט א רצון, כ'מיין ס'איז א מורא'דיגע מורא'דיגע נקודה, אז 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 די הגדרה פון א מענטש איז די fact אז ער האט א independent רצון. און איינער וואס האט נישט קיין independent רצון איז נישט קיין מענטש, דאס איז די point. על כל פנים, אז מבעה איז אדם ווייל איך האב א פסוק וואס זאגט אם תבעון. okay. שמואל אמר מבעה זה השן, דכתיב, איך נחפשו עשיו, ווי אזוי האט מען געזוכט ביי עשיו נאוו מצפוניו, מען האט אויפגעדעקט זיינע באהאלטענע זאכן ביי עשיו'ן. איז מאי משמע, כדמתרגם רבי יוסף, איך דנתלבש עשיו, אתבליש עשיו, ווי אזוי האט מען געזוכט ביי אים, אתגלון מטמרוהי, מען האט געטראפן זיינע באהאלטענע זאכן וואס עשיו האט באהאלטן, basically דאס איז judgment day, מען רעדט דא פון עשיו. על כל פנים איז פון דעם אז נאוו מיינט אויפגעדעקט, איז וועלכע זאך ביי א בהמה ביי א מענטש איז אמאל אויפגעדעקט און אמאל צוגעמאכט, דאס זענען זיינע ציין, עפנט זיין מויל, איז אפן, מאכט צו, איז צוגעדעקט. איז וועגן דעם איז מבעה שן. פיין, ביידע האבן נישט קיין מורא'דיגע גוטע פסוקים צו support ן זייער case, און די דקדוק פון ביידע פסוקים שטימט אויך נישט, דאס גייט די גמרא יעצט זאגן. רב מאי טעמא דאמר כשמואל, אמר לך מי קתני נבעה, אויב ס'וואלט געמיינט א מענטש וואלט נישט געשטאנען, אויב ס'וואלט געמיינט, I'm sorry, שן, וואלט געשטאנען נבעה, שמואל מאי טעמא דאמר כרב, אמר לך מי קתני ביאה, ביאה, פיין, על כל פנים, דאס גייט אריין אין די nitty gritty דקדוק, פארוואס רב און שמואל זאגן איז זענען נישט מסכים איינער מיטן צווייטן אז נישט דארט גייט עס ארויף אויף די מענטש און נישט דא גייט עס מסתבר צו זאגן עס גייט ארויף אויף די ציינער, איז וועגן דעם די פסוקים זענען נישט מדוקדק ווי קיינער פון זיי, זאגט די גמרא אויב אזוי מכדי קרא לא כמר דייקא לא כמר דייקא, basically אזוי, אונז האמיר א ווארט אין די משנה. מ'הערט נישט? איז ווי האלט מען? על כל פנים, איז די מעשה אזוי, איז אונז האלט מען, איז פיין, לאמיר לאמיר, אונז זעמיר געווארן אביסל פארלוירן מיט די פסוקים. שטייט אין די ווארט, שטייט אין די משנה א ווארט וואס מען ווייסט נישט וואס דאס מיינט. וואס מיינט מבעה? okay? so רב זאגט ס'מיינט, רב זאגט ס'מיינט א א מענטש. שמואל זאגט ס'מיינט שן. יא? יעצט די שאלה איז פארוואס זאגן נישט, פארוואס זאגט רב נישט ווי שמואל, פארוואס זאגט שמואל נישט ווי רב? so מ'האט געברענגט די פסוקים וויאזוי יעדער זאגט פארוואס ער זאגט, און מ'האט געזאגט, למעשה די גמרא זאגט אז דאס איז נישט מסתבר, meaning נישט נישט מסתבר, די דקדוק איז נישט עפעס מורא'דיג לויט קיינעם פון זיי. איז אויב אזוי די סיבה פארוואס רב זאגט אז ס'מיינט א אדם און שמואל זאגט ס'מיינט שן, איז נישט ווייל ער האט געזען א פסוק און ער האט געזאגט אה ס'מוז זיין, ניין נישט וועגן דעם. ער האלט אז ס'פאסיג אז די משנה זאל זאגן אז ס'מיינט שן, ער זאגט אז ס'פאסיג אז די משנה מיינט אז דאס, פיין. איז רב איז אויב מכדי קרא לא כמר דייקא ולא כמר דייקא, אויב אזוי רב מאי טעמא דאמר כשמואל, וואס איז די עכטע טעם? פארוואס זאגסטו אז ס'מיינט אדם? פארוואס ווילסטו נישט זאל מיינען שן? זאגט ער איך וועל זאגן פארוואס, ווייל ס'שטייט שוין שור. זאגסט מיך ארבעה אבות נזיקין, א שור, א בור, א מבעה והבער, יעצט קומסטו מיך זאגן מבעה מיינט שן. מ'האט שוין געזאגט שור. יעצט שור האט מען געשמועסט איז מזיק אויף דריי אופנים, אדער קרן אדער שן אדער רגל. על כל פנים ס'איז included אין שור. וואס דארפסטו מיך יעצט נאכאמאל זאגן שן? ווען איך האב געזאגט שור האב איך געענדיגט מיט שור. יעצט האב איך נאך א מזיק. meaning שן איז נישט נאך א מזיק. שן איז א sub מזיק פון שור. וועגן דעם, רב לערנט די משנה, שור include קרן שן רגל, בור איז בור, הבער איז פייער, וואס איז מבעה? מבעה איז ווער איז איבערגעבליבן? א אדם, אדם המזיק, איז וועגן דעם איז מבעה אדם. דאס איז א גוטע טענה. פרעגט די גמרא שמואל טאקע, נו וואס זאגסטו צו דעם, שמואל נמי הא תנא ליה שור? אמר רב יהודה ניין, תנא שור לקרנו ומבעה לשינו. שור מיינט קרן, שור איז קרן, און מבעה מיינט שן, וואס איז די פראבלעם? ס'דא קרן מיט שן, באלד וועלן מיר זען וואס איז מיט רגל, אבער עס איז דא קרן מיט שן. יעצט דארפסטו מיך מסביר זיין די משנה, פיין. איז יעצט גייען מיר די נעקסטע עמוד זיין busy מיט ווי אזוי שמואל לערנט די משנה. איז לאמיר יעצט פארגעסן פון מבעה זה אדם. שטייט אין אונזער משנה, ארבעה אבות נזיקין, שור, question mark וואס יענץ איז, אדער קרן אדער רגל, שור, בור, שן, און אש. okay? יא, זייער גוט. יעצט זאגט ער אז שור מיינט קרן. so ארבעה אבות נזיקין איז קרן, בור, שן, אש. יעצט זאגט די גמרא אזוי. יעצט לאמיר לערנען די משנה צוזאמען. לא, לא והך קאמר, לא ראי הקרן שאין הנאה להזיקו כראי השן שיש הנאה להזיקו. ס'קען נישט נאר שטיין קרן. meaning, ווען ס'שטייט ווען קרן וואלט איך נישט געוואוסט שן, ווייל ווייל קרן אין הנאה להזיקה, און שן איז יש הנאה להזיקה. איז ממילא ווען ס'שטייט נאר ווען ס'שטייט נאר שן, יא, מען רעדט פון הנאה, יעצט יעצט דארף מען לערנען די משנה based אויף די דאס, יעצט פשוט דארף מען לערנען די משנה. זאגט ער אזוי, ער זאגט אזוי, אז אויב ס'וואלט געשטאנען קרן, וואלט איך נישט געוואוסט שן, ווייל איך וואוסט דווקא קרן וואס אין הנאה להזיקה איז מחייב, אבער שן וואס יש הנאה להזיקה. okay, דאס גייט נישט מיט, כאפסט אויס די גמרא. איז זאגט ער אזוי, לא הרי, לא הרי, לא ראי קרן שאין הנאה להזיקה כראי השן שיש הנאה להזיקה. און ממילא ווען ס'שטייט דא נאר קרן, וואלט איך געזאגט אז דווקא קרן וואס האט נישט קיין הנאה און איז מזיק לשמה, איז אפשר איז נישט מזיק לשמה, אבער ס'איז פשוט ס'איז נישט מיט א תוצאה פון א הנאה, איז וועגן דעם איז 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 עס חייב. ולא ראי השן שאין כוונתו להזיק, כראי הקרן שכוונתו להזיק. און ווען ס'שטייט ווען נאר קרן, און ס'שטייט ווען נאר שן, וואלט איך געזאגט אז שן איז אין כוונתו להזיק, איז אפשר וועגן דעם. מה שאין כן קרן וואס איז כוונתו להזיק, איז אפשר זיין פטור. איך פארשטיי נישט, לאו קל וחומר היא. שטימט נישט. איז אין הכי נמי, גיימיר זאגן פארקערט. מיר זאגן אזוי, מה שן שאין כוונתו להזיק, פרעגט מיר איבער קל וחומר היא, מה שן שאין כוונתו להזיק חייב, קרן שכוונתו להזיק כל שכן, און די זעלבע זאך איז אויף די ערשטע part. יא, מה, מה קרן שאין הנאה להזיקה איז חייב, שן שהנאה להזיקה לא כל שכן. יא, ס'גייט אויף ביידע בעצם. די קל וחומר איז אויף ביידע. די גמרא ניין, אין הכי נמי איז איז די די סברא זאגט פארקערט. אה, די גמרא זאגט עס נאכנישט. די גמרא ניין, דאס אז א בהמה איז מזיק ווייל ס'האט כוונה להזיקה, כוונה להזיקה איז לאו דווקא א סיבה זאל זיין חייב. כוונה להזיקה קען אמאל זיין פטור. די הלכה איז אויב א עבד איז מזיק, בכוונה, א עבד גייט צו צו איינעם אנדערש פעלד און ער פארברענט עס, די הלכה איז די אדון איז פטור צו צאלן. זעסטו אז דא איז שייך אז דיין property, וואס דאס איז א עבד, א עבד און א שור בעצם זאל זיין די זעלבע זאך, איז דיין property האט מזיק געווען בכוונה, און אפילו הכי ביסטו פטור. איז דו פרעגסט לאו קל וחומר היא? ניין, נישט קיין קל וחומר. דאס אז קרן איז כוונה להזיק איז נישט קיין סיבה ס'זאל זיין חייב, אפשר דווקא שן וואס איז נישט כוונה להזיק, אפשר דאס אפשר דאס זאל זיין חייב, ממילא איך קען נישט ארויסנעמען איינער פונעם צווייטן. זאגט גמרא איצטריך סלקא דעתך אמינא מדרב עבד ואמה, עבד ואמה לאו אף על גב דכוונתו להזיק, אפילו הכי פטירה הכי נמי לא שנא. און ממילא קען מאכט sense אז די משנה זאל זאגן אז איך דארף האבן איך דארף האבן א עקסטערע לימוד פון קרן מיך צו זאגן אז אפילו כוונת להזיק איז חייב און ס'איז נישט אזוי ווי א עבד. זאגט גמרא וואס וואס האט עס א שייכות איינס מיטן צווייטן? אמר רב אשי אטו עבד ואמה לאו טעמא רבי אית בהו אז וואס איז דער טעם? שמא יקניטנו רבו וילך ויזיק לאיש מחבירו ונמצא מתחייב רבו מהימנא בכל יום. פונקט פארקערט, די סיבה פארוואס א עבד איז פטור איז ווייל בעצם וואלט ער געדארפט זיין חייב. די סיבה איז אזוי, איך האב מורא די אדון וועט טשעפענען זיין עבד, עס וועט די עבד זאל אפטון זיין אדון, וועט ער גיין פארברענען די גאנצע שטאט, און מארגן איז די אדון א בעל חוב פון הונדערט מיליאן דאלער, ער דארף צאלן יעדעם איינעם זיין די דאס. איז איך וויל נישט געבן די עבד די power, וועגן דעם זאג איך אז א עבד איז אפילו כוונת, אפילו א עבד האט געטון נאר היזק, און אפילו בעצם וואלט די אדון געדארפט זיין חייב, ווייל זיין property האט מזיק געווען בכוונה להזיק, אפילו הכי פטר איך אים מדרבנן, וואס זאל איך טון, איך מוז אים פטר'ן, ווייל אויב נישט איז אויס וועלט. מה שאין כן א שור וואס כוונתו להזיק איז זיכער זיכער זאל זיין חייב, און ממילא מאכט נישט קיין sense צו זאגן אז שן וואס איז נישט כוונה להזיק איז חייב, קען איך נישט ארויסלערנען אויף קרן וואס איז כוונת להזיק, ניין, כוונת להזיק איז זיכער א סיבה זאל יא זיין חייב, איי עבד און אמה, עבד און אמה איז א אנדערע מעשה. על כל פנים. אן קיין דעת, וועגן ס'איז א רצון, וועגן ער קומט, דיין property איז מזיק לשם מזיק, איז א מזיק. דאס אז ער איז מזיק מיט א כוונה להזיק איז א סיבה ער זאל זיין חייב. על כל פנים דאס איז אונזער קשיא, אונז האבן נישט פארשטאנען די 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 גמרא האט געזאגט אז נאך אונז האבן established אז מבעה זה שן, דארפן אונז פארשטיין וואס מיינט לא יראה קרן כהרי שן. האבן אונז געזאגט אז לא יראה קרן כהרי שן ווייל קרן איז אין כוונתו להזיק, און לא יראה שן כהרי קרן ווייל שן איז נישט כוונתו להזיק, און קרן איז יא כוונתו להזיק, זאגט די גמרא עס מאכט נישט קיין sense, גמרא אין הכי נמי זאגט פארקערט, אלא אימא הכי. לא ראי הקרן שכוונתו להזיק כראי השן, שאין כוונתו להזיק. אויב ס'שטייט נאר קרן וואלט איך געזאגט דווקא קרן איז חייב ווייל קרן איז כוונתו להזיק, אבער שן איז פטור ווייל עס איז אין כוונתו להזיק. און אויב ס'שטייט נאר שן וואלט איך געזאגט לא הרי מבעה כהרי שור, דהיינו לא ראי השן שיש הנאה להזיקו, כראי הקרן שאין הנאה להזיקו, וואלט איך געזאגט אז דווקא שן ווען ער האט הנאה דעמאלטס איז ער חייב. מה שאין כן, קרן ווען די בהמה האט נישט הנאה איז אפשר נישט חייב, וועגן דעם דארף שטיין סיי שור און סיי מבעה, און דאס איז פשט אין די משנה, די משנה זאגט ארבעה אבות נזיקין, א שור בור מבעה הוו, לא יראה שור כהרי המבעה מיינט לא יראה קרן כהרי השן, ווייל קרן איז כוונתו להזיק כהרי השן שאין כוונתו להזיק, ולא יראה שן ולא יראה מבעה כהרי השור, דהיינו לא יראה שן כהרי הקרן, ווייל דאס איז הנאה להזיקו, דאס איז נישט הנאה להזיקו, וועגן דעם דארף מען האבן אלע ארבעה אבות נזיקין. די גמרא וואס איז רגל? אונז האבן דאך געשמועסט אז ס'איז דא דריי אבות ביי א שור, ס'איז דא קרן, שן און רגל, so fine, אין די משנה cover ט שור איז קרן, מבעה איז שן, און וואס איז מיט רגל? שיירי? מ'האט עס איבערגעלאזט? די גמרא ניין, די נעקסטע משנה שטייט כשהזיק, די נעקסטע משנה מאכט א תמצית, און שטייט דארט אזוי, כשהזיק חב המזיק, אז ווען א בהמה איז מזיק, איז חב המזיק, וואס דארף שטיין נאכאמאל, שטייט דאך שוין סוף פון אונזער משנה, אז צד השווה שבהן אז שמירתן עליך מיטב הארץ, וואס דארף שוין שטיין נאכאמאל? זאגט די גמרא, דאס קומט מרבה צו זיין רגל לאתויי רגל, וליתנהו בהדיא זאל שטיין בפירוש, אלא אמר רבא, ניין. Cancel. שור מיינט נישט קרן. יא מ'גייט יעצט back, מ'סטעפט צוריק. אין וואס איז אונזער משנה? שטייט ארבעה אבות, שור בור מבעה הבאר. אונז האבן יעצט געזאגט מבעה מיינט שן. זייער גוט. אונז האבן ביז יעצט געזאגט שור מיינט קרן. Cancel. יעצט שור מיינט רגל. אין די משנה דארף מען לערנען אזוי, ארבעה אבות נזיקין, רגל, בור, שן, אש. יעצט, לא הרי רגל כהרי שן, אז וואס? לאמיר זען אינעווענדיג. אלא אמר רבא תנא שור לרגלו, ומבעה לשנו והכי קאמר. לא ראי הרגל שהזיקו מצוי כראי השן שאין הזיקו מצוי. איך וואלט געזאגט אז ווען ס'שטייט ווען נאר שור, ווען שטייט ווען נאר רגל, וואלט איך געזאגט דווקא רגל איז חייב, ווייל דאס איז זייער, דאס איז די שטייגער. א בהמה איז מזיק כסדר ווען ער גייט. וועגן דעם לא הרי רגל כהרי שן. ולא הרי שן שיש הנאה להזיקה כראי רגל שאין הנאה להזיקה. פיין, איז אונזער פשט אין די משנה איז ארבעה אבות נזיקין, רגל, בור, שן, פייער, און איך וואלט נישט געקענט וויסן איינער פונעם צווייטן ווייל ווען ס'שטייט ווען נאר רגל וואלט איך געזאגט דווקא רגל איז חייב, ביי רגל דארפסטו זייער אכטונג געבן ווייל רגל געשעט יעדן טאג, מה שאין כן שן געשעט נישט יעדן טאג, ווען ס'שטייט ווען נאר שן וואלט איך געזאגט שן איז unique, ווייל שן געשעט אלס א result וואס בהמה האט הנאה וועגן דעם בין איך מער responsible, מה שאין כן ווען האט נישט הנאה, וועגן דעם דארף שטיין סיי שן און סיי רגל, beautiful, אבער וואס איז מיט קרן? ווי איז קרן אנטלאפן? פרעגט די גמרא וקרן מאי שיירא, האסט איבערגעלאזט? די גמרא ניין, כשהזיק חייב המזיק לאתויי קרן, וליתנהו בהדיא? זאל עס שטיין אין אונזער משנה, פארוואס שטייט עס דארטן עפעס א רמז אין די צווייטע משנה, זאל שטיין אין ארבעה אבות נזיקין, זאל שטיין חמש אבות נזיקין, פארוואס זאל נישט שטיין אויכעט קרן? גמרא ניין, איך וויל דווקא נישט, איך וויל אונזער משנה זאל נאר רעדן מיט זאכן וואס איך בין responsible, נזק שלם, גלייך. רגל, שן ורגל, און בור, און אש בין איך responsible, מועדין מתחילתן. מועדין מתחילתן מיינט אז אין א מועד פון אנהייב מען צאלט נזק שלם גלייך. קרן איז א פראבלעם ווייל קרן צאלט תם, יא, קרן איז נאר ביי תם. איז ביי א תם צאלט מען די ערשטע דריי מאל חצי נזק מגופו. דאס איז א unique דין ביי תם. איך וויל נישט אריינגיין אין די פלאנטער, איך וויל האבן א straightforward משנה. ארבעה אבות נזיקין וואס די ארבעה אבות נזיקין אז ביסטו responsible הונדערט פראצענט. דו ביסט liable הונדערט פראצענט. נו, אויב איך וויל זאגן ביסט liable הונדערט פראצענט קען איך נישט לערנען קרן, ווייל קרן ביסטו נישט liable הונדערט פראצענט. קרן די ערשטע דריי מאל ביסטו נאר liable פופציג פראצענט. און ממילא וויל איך נישט. וליתנהו בהדיא? ניין, במועדין מתחילתן קמיירי, בתמין ולבסוף מועדין לא קמיירי. איך וויל נאר רעדן פון עפעס וואס איז א מועד אין די get go, נישט א תם מועד situation. פיין. Beautiful. דאס איז שיטת שמואל. So יעצט, ווי אזוי, וואס איז די משנה לויט שמואל? ארבעה אבות נזיקין. רגל, שן, בור און אש. לא הרי רגל ווייל דאס איז דרכו לילך להזיק, אקעי, ווען ס'שטייט ווען נאר שן וואלט איך געזאגט הנאה להזיקו, ס'איז א beautiful משנה, וואס איז מיט קרן? מיר לערנען עס א רמז סוף פון די צווייטע משנה, איך וויל נישט אריינמישן נאמען, איך וויל נאר רעדן פון א מועד מתחילתו. Beautiful. יעצט שמואל, דער שמואל וואס לערנט אזוי די משנה אז מבעה מיינט שן, פארוואס לערנט ער נישט ווי רב וואס מיינט אדם המזיק? מאי טעמא לא אמר כרב וואס מיינט אדם המזיק? אמר לך אי סלקא דעתך אדם, הא קתני סיפא. אין די שפעטערדיגע משנה שטייט שור המועד ושור המזיק ברשות הניזק והאדם זענען אלע צאלן נזק שלם. מען רעדט דארט ווער ס'צאלט נזק שלם, זאגט ער אזוי, א שור המועד, א שור המזיק, אפילו א תם, ברשות הניזק, דאס מיינט אז אז ס'וואלט געווען א צייט פון זאגן אז בעצם יעדע שור פאר ס'שטויסט דריי מאל איז א תם, האט מען געשמועסט, יא קרן. יעצט קרן אבער, אין מיין חצר, אין רשות הרבים קען מען מאכן די excuse דריי מאל, דיין שור קומט אריין אין מיין הויז און דארט האט ער געשטויסן דארט גייט מיך שוין גארנישט אן, דארט דארפסטו צאלן הונדערט פראצענט. והאדם, די דריי צאלן הונדערט פראצענט צאלן אלעס. שטייט שוין דארט אדם, און וואס דארף שטיין אדם אין אנהייב? שטייט שוין אדם, איך דארף נישט צוויי מאל אדם. יא, פרעגט איז שמואל מאי טעמא למה כרב אז אונזער משנה איינער פון די ארבעה אבות זענען אדם, זאגט ער אזוי, אמר לך אי סלקא דעתך אדם, הא קתני סיפא, שור המועד ושור המזיק ברשות הניזק והאדם. וויל עס נאר ברישא, פיין, ס'שטייט אין די סיפא, אבער ס'זאל שטיין אין די רישא אויך. זאגט ער ניין, נזקי ממון קמיירי ונזקי גופו לא קמיירי. אונזער משנה רעדט נישט פון א אדם המזיק, אונזער משנה רעדט פון property וואס איז מזיק. זיין שור דורך רגל אדער דורך שן, זיין פייער וואס ער האט געמאכט און זיין בור וואס ער האט געגראבן. דאס איז, עס איז זייער logical, די משנה רעדט פון נזיקין וואס זענען ממונו של אדם, די אדם המזיק אליין, די אבי אבות המזיק, מען רעדט נישט פון אים דא, מען וועט רעדן פון אים אנדערס מאל, נישט דא, מען רעדט פון אים אין די סיפא. איז שמואל האט א beautiful משנה. פיין, יעצט לאמיר זען רב'ס משנה. רב האט געלערנט. אז מבעה איז אדם, און שור include קרן שן און רגל, יא? אלץ included אין שור, און נאכדעם האסטו אדם פאר מבעה. ורב נמי הא קתני אדם בסיפא, אמר לך רב ההוא למחשבא בהדי מועדין הוא דאתא. יא, רב קומט פון עפרא, שמואל זאגט אז ס'שטייט שוין אין די סיפא, זאגט רב איך דארף, עס האט נישט קיין שייכות. די סיפא שטייט עס מיך צו זאגן אז ער איז א מועד פון אנהייב. אז א אדם איז אייביג א מועד, אבער די עצם דין פון אדם המזיק איז אבות נזיקין, ער דארף שטיין אין די משנה. פיין, איז יעצט אז ס'מיינט אדם איז מאי לא הראי', הכי קאמר, לא ראי השור שמשלם את הכופר, כראי האדם שאין משלם את הכופר. אדם און שור האבן ביידע unique דינים. ס'דא א הלכה אז א שור הרג'ט א מענטש צאלט ער כופר, ער צאלט א געוויסע amount פון געלט פאר די שור הרג'ט א עבד, צאלט ער אים א געוויסע amount פון געלט פאר די אדון. יא? פיין. א מענטש, יא איך מיין, ווען איז כופר? ביי א עבד, ניין? נאר ביי עבד אדער ס'איז ביי יעדע מאל הרג'ט א מענטש? כופר ישית עליו? איך ווייס נישט כ'מיין. על כל פנים איז איז א שור וואס הרג'ט א מענטש צאלט כופר. דארף מען א פסוק פרשת משפטים. איז א שור וואס הרג'ט א מענטש צאלט כופר. א מענטש וואס הרג'ט א מענטש צאלט נישט כופר. איז ס'דא אמאל וואס א שור צאלט פארן impose ן damage וואס א מענטש צאלט נישט. איז ממילא וואלט איך געזאגט אזוי, ארבעה אבות נזיקין, ווען ס'שטייט נאר שור וואלט איך געזאגט איך קען נישט ארויסנעמען אדם דערפון, ווייל א שור צאלט נישט נאר פאר זיינע היזקן, א שור צאלט, א שור צאלט אין general מער ווי א מענטש, און ממילא איך קען נישט ארויסנעמען א אדם פון א שור. פיין. און יעצט לא הראי' שור כראי אדם, ווען ס'שטייט נאר אדם, וואלט איך געזאגט אז א אדם, ווען א אדם איז מזיק, איז דא חמשה דברים, נזק צער ריפוי שבת בושת, יא יעדער ווייסט, יא ווען ווען ער שניידט אפ איינעם די האנט דארף ער צאלן פאר די damage ווי די מענטש איז געווארן devalued פון דעם אז ער האט נישט קיין האנט, פון די צער וואס ער געהאט דערפון, דארף צאלן די doctor bills, און ער דארף צאלן די פאר וואכן וואס ער קען נישט גיין אין די ארבעט, און ער דארף צאלן די די סטיגמע פון נישט האבן קיין האנט, יא די אלע זאכן דארפסטו צאלן, א שור וואס האקט אפ א מענטש'ס האנט דארף נאר צאלן נזק, נאר די damage וואס ער האט געמאכט, די רעסט פון די זאכן צאלט ער נישט. און ממילא ווען ס'שטייט נאר אדם וואלט איך געזאגט אה, אדם דארף צאלן ווען ער איז מזיק, ווייל אדם דארף צאלן טויזנט זאכן, א שור צאלט גארנישט, שור צאלט נזק, דו קענסט נישט ארויסנעמען איינער פון די צווייטן. איז זאגט ער אזוי, לא ראי השור שמשלם את הכופר כראי אדם שאין משלם את הכופר, ולא ראי אדם שחייב ארבעה דברים כראי השור שאין בו ארבעה דברים, הצד השווה שמענטש דרכו להזיק. פיין, שטייט אין די משנה הצד השווה שדרכו להזיק. פרעגט די גמרא וכי שור דרכו להזיק? א שור איז דרכו להזיק, קרן איז נישט דרכו להזיק, די גאנצע קאנצעפט פון קרן איז אז ס'איז נישט דרכו להזיק. און וואס זאגסטו מיך אז דרכו להזיק? בשלמא, יא דאס שטייט נישט אין די גמרא אויסגערעדט, בשלמא לויט שמואל, רגל איז דרכו להזיק. דאס די גאנצע מהות פון רגל איז אז דרכו להזיק, אז ס'איז מזיק בדרכו, אבער אז ס'איז meaning אז רגל איז א שכיח'דיגע היזק, אבער אויב שור מיינט קרן, אויך קרן על כל פנים איז נישט דרכו להזיק, מנא הני מ'רעדט במועד, מנא מועד דרכו להזיק נאכאלץ, א מועד קען עס טוהן, ס'איז דרכו אבער, ס'מיינט אז דער שור טוט עס, ס'איז דרכו, ער טוט עס נארמאל, מנא יא. כיוון די אורחיה, יא דאס מיינט א מועד, א מועד מיינט איינמאל מ'האט established דו טוסט עפעס אפאר מאל, איז דאס ביסטו. קענסט נישט זאגן כ'האב עס געטון נעכטן, כ'האב עס געטון, יא פונקט כ'האב עס געטון דריי מאל. האסט פונקט געטון דריי מאל, דאס מיינט אז דאס איז וואס דו טוסט. איז וועגן דעם אורחיה. יונה פיין. גוט, כ'בין מסכים קרן איז איז אויב מ'רעדט פון א מועד, איז קרן אורחיה מאכט sense צו זאגן אז דרכו להזיק. נו אדם, אדם דרכו להזיק? דרכו להזיק, א מענטש קען, דרכו להזיק, די גמרא יא בישן, ישן דרכו להזיק, יא, די רוב מענטשן וואס זיי שלאפן זענען מזיק זאכן, די גמרא יא, כיוון דכייף ופשוט אורחיה, למעשה ער stretch ט אינמיטן די נאכט, אויב ס'זיצט דארט זאכן, שטויסט ער פון אלע זייטן און ס'פאלט אראפ זאכן. okay, פיין, איז דערווייל שטימט די משנה לויט רב. זאגט די גמרא ושמירתן עליך, אדם שמירת גופו עליו. ס'פאסט נישט צו זאגן די לשון, ס'איז א מאדנע לשון. די משנה מאכט א צד השווה. צד השווה די אלע זאכן וואס דרכו להזיק, פיין דאס האט מען שוין איינגעשלינגען, אז קען מיינען אז אפשר א מענטש אינמיטן שלאפן דרכו להזיק, ושמירתן עליך, און ס'איז דיין דזשאב צו היטן, איז צו היטן. א בור דארפסטו היטן, דיין פייער דארפסטו היטן, דיין בהמה דארפסטו היטן, דיין מענטש דארפסטו אויך היטן, וואס מיינט דאס? עפעס א funny זאך צו זאגן שמירתן עליך? זייער שמירתן, זייערע זאכן, עפעס א funny לשון אז דו דארפסט היטן דיין אייגענע גוף. גמרא לטעמיך, too bad, די גמרא זאגט, ביסט גערעכט, ס'איז נישט קיין געשמאקע לשון, אבער ס'איז דא א ברייתא וואס רעדט קלאר אויס אדם, און די ברייתא זאגט, שמירתן עליך. איז מוזטו anyway מאכן sense פון די שמירתן עליך אויף אדם, און לטעמיך דתנא כהנא, ארבעה אבות נזיקין ואדם אחד מהם, אדם שמירת גופו עליו, אדם שמירת גופו עליו היא, איז אויב אזוי איז איז מוזטו זאגן אז אדם שמירת גופו עליו, אדם שמירת גופו עליו, אז א מענטש, כ'ווייס נישט כ'ווייס נישט דאס איז א קשיא. יא, אדם שמירת גופו עליו היא, ער זאגט דאמר רבי אבהו לתנא תני אדם שמירת גופו עליו, הכא נמי תנא אדם שמירת גופו עליו. meaning אזוי, דאס אז ס'שטייט שמירתן עליך מיינט נישט, include נישט אדם, דאס מיינט שור בור, שור בור מיט פייער. יעצט אדם, ניין, אדם איז, נאכאמאל, איך רעד פון די דקדוק הלשון, אדם ווען ער זאגט שמירתן עליך מיינט נישט אדם, אדם שמירת גופו עליו, א מענטש דארף היטן וואס ער טוט, אבער שמירתן עליך מיין איך נאר, מ'גייט נישט ארויף אויף אדם. בסדר, זעמיר אונז גוט אין אונזער משנה. אונזער משנה, לאמיר פשוט recap, מחלוקת רב ושמואל וואס מבעה מיינט. אדער מיינט מבעה שן, אדער מבעה מיינט אדם. אויב מבעה מיינט אדם, וואס אונז האבן יעצט געזען, איז די ארבעה אבות זענען שור, וואס איז שור include אין זיך נאך דריי, נישט נאך, שור באשטייט פון דריי אבות, קרן, שן און רגל, און בור, אדם, און פייער. יעצט ווען ס'שטייט ווען נאר שור וואלט איך געזאגט דווקא שור וואס צאלט כופר, ווען ס'שטייט ווען נאר אדם וואלט איך געזאגט נאר אדם וואס צאלט חמשה דברים, וועגן דעם דארף שטיין ביידע. פארוואס מאכט מען נישט קיין חילוק צווישן א מענטש און א בהמה? ס'איז נישט די זעלבע. דארף נישט אריינגיין אין קיין כופר מיט זאכן. אז וואס? וויאזוי פארגלייכסטו א בהמה מיט א מענטש? ס'איז בר דעת, ס'איז גאנץ אנדערע מעשה. יא, meaning דו קענסט אויך נישט מדמה זיין א פייער צו א בהמה. זענען אנדערע מינים מזיקים און אלע שטייען אין די תורה. איז וואס ממש פארוואס עס מוז שטיין ביידע? זאגסטו אז ווען ס'שטייט ווען נאר א בהמה וואלט איך מהיכי תיתי בכלל איך זאל לערנען א אדם. א אדם איז א פייער, א פייער איז אויך נאכאמאל א פייער און א בהמה ביידע האבן נישט קיין דעת. ס'נישט אזא חילוק ווי א אדם און א. בהמה איז א חי, כמעט. אין הכי נמי. זייער גוט. אסאך מענטשן ווייסן נישט אליינס, דארף מען עס ארויסגעבן. האסט פריער געזאגט אז אז די משנה זאגט דא פיר categories. יא אבער נאכדעם זאגט די משנה ווען ס'שטייט ווען איינס וואלט איך נישט געוואוסט די אנדערע. פרעגט שלומי אז לכאורה. ניין איך וואלט נישט געוואוסט, אבער די סיבה וואס איך וואלט נישט געוואוסט איז נישט וועגן ער צאלט כופר און ער צאלט נישט כופר. okay, זייער גוטע הערה. ניין, ס'איז א הערה וואס פשט איז, כ'האב נישט געטראכט גענוג. וואס איז טאקע פשט? אדער די שאלה איז די צריכות איז סתם, ניין, ס'איז נישט מסתבר. פיין, לאמיר גיין. איז אייניג, דאס איז שיטת רב. וואס איז שיטת שמואל? וואס איז שיטת שמואל? אז מבעה מיינט שן, און שור מיינט רגל, איז לא ירא איז די ארבעה אבות זענען רגל, בור, שן, און פייער, און די סיבה פארוואס איך דארף ביידע איז ווייל רגל איז היזק המצוי, שן איז יש הנאה להיזק, איך וואלט נישט ארויסגענעמט איינער פונעם צווייטן, און דאס איז פשוט די דרכי לילך להזיק ושמירתן עליך, און לויט רב די דרכי לילך להזיק אדם ישן איז לילך איז להזיק, די בהמה איז א מיעוט, שמירתן עליך, אדם שמירת גופו עליו, און די אנדערע זאכן איז שמירתן עליך. פיין. יעצט אז די משנה מבעה, די לשון איז נישט גלאט, נישט אזוי נישט אזוי, גמרא איך האב נאך א עצה, מסדר אמרי, ואימא מבעה זה המים. דכתיב כקדוח אש המסים מים תבע איז מים תבע אש, כקדוח אש המסים מים תבע אש. אז ס'שטייט דארט אזוי ווי אזוי ווי ס'האט אלץ האט זיך פארברענען אזוי ווי אש צולאזט זאכן, אזוי ווי וואסער וואס bubble ט אויף פייער, so וואסער, תבעה מיינט וואס ס'באבלט, אויב ס'ברענט basically וואס ס'קאכט זיך ארויף אויף די פייער, און ס'וועט אלץ וועט bubble ען אזוי ווי וואסער bubble ט אויף די פייער. זאגט ער, אה, אבער זעסטו תבעה מיינט וואסער, ווייל וואסער bubble ט. איז אויב אזוי מים, איז קען זיין אז ס'מיינט ווען איך גיס אויס וואסער אין רשות הרבים, איז דעמאלטס בין איך חייב. אה, איז אפשר מיינט מבעה מים. ואימא מבעה זה המים דכתיב כקדוח אש המסים מים תבעה אש, די מיקס פון מים נביא, תבעה. תבעה אש כתיב, פארקערט, די תבעה גייט ארויף אויף די פייער, אז די פייער קאכט די וואסער, די פייער bubble ט די וואסער, איז דעמאלטס איז פארקערט, ווען ס'שטייט די שורש פון בית עין ה', די שורש פון מבעה, שטייט אויף, שטייט נישט אויף די וואסער, שטייט אויף די פייער. אוי, פיין, זיי זאגן, מה זאת אומרת ואימא מבעה זה אש? איז אפשר זאגסטו אז מבעה, שור בור מבעה העבר, איז אפשר מבעה מיינט אש? דכי כתיב, תבעה באש הוא דכתיב. זאג מיר אי הכי מאי המבעה וההבער? וואס איז הבער? אויב מבעה איז אש, איז וואס מיינט הבער? ביז יעצט האבן דאך אונז האבן געלערנט אז יבער איש שדה או כרם, איז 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 יבער איש שדה או כרם איז מבער איז הבער איז פייער. איז אויב גייסטו זאגן דא אז מבעה איז אש איז וואס איז הבער? וכי תימא פריש קא מפרש, אי הכי ארבעה, שלושה הוו. אויב וועסטו מיך זאגן שור בר מבעה הבער, מבעה דהיינו הבער, מבעה וואס דאס איז א פייער, איז אויב זאגסטו נאר שלושה. וכי תימא תנא שור דאית ביה תרתי, איך האב א מורא'דיגע עצה, שור האט דאך צוויי, שור העט מיינען שן ורגל, און האסטו צוויי, איז ארבעה אבות נזיקין, שור count סטו ווי צוויי, בור איז א דריטע, און מבעה דהיינו הבער וואס דאס איז פייער. אי הכי לא זה. שור איז פאר די, for our sake now, אונז מיינען צוויי. so, און מיט די קרן האט מען שטימט צו די לעצטע משנה אזוי ווי מ'האט געטון ביז יעצט. וואס? יא, דאס איז אזוי ווי די, עס לערנען אזוי ווי דאס מ'לערנט עס צום סוף, אין די לעצטע משנה. יא, איז שור מיינט שן ורגל, מבעה די בור איז די דריטע, מבעה דהיינו הבער דאס איז פייער אזוי ווי ס'שטייט אין די פסוק מים תבעה אש. זאגט די גמרא אי הכי לא זה וזה שיש בהם רוח חיים שטייט לא הרי השור כהרי המבעה אזוי שטייט דאס מאכט sense ווייל שור איז שור און דאס איז פייער ולא זה וזה שיש בהם רוח חיים אש מאי רוח חיים אית ביה פייער האט א רוח חיים? פייער איז נישט קיין לעבעדיגע זאך ותו מאי כהרי האש נאכדעם שטייט ולא הרי שניהם כהרי האש קיצור, אין אנדערע ווערטער ס'איז שטותים, דו קענסט נישט זאגן אז מבעה מיינט אש, ווייל די משנה זאגט בפירוש אז לא זה וזה כהרי האש, און דו ווילסט זאגן אז פריש קומט מפרש, בקיצור די גאנצע זאך מאכט נישט קיין sense. גייען מיר צוריק, האבן מיר צוויי מהלכים, אדער מיינט מבעה שן, אדער מיינט מבעה אדם, און finish, האבן מיר צוויי beautiful משנה'ס. יעצט כולי עלמא מודה by the way, סיי רב און סיי שמואל זענען ביידע מודה אז זיי זענען אבות נזיקין, אז ס'איז זיכער אז שן ורגל זענען אבות נזיקין, נישט יא, meaning אזוי. די אבות נזיקין זענען זיכער קרן, שן, רגל, בור, אדם, אש. נישט קיין שאלה. זענען אלע אבות נזיקין. די שאלה נאר איז צו זיי שטייען דא אין די משנה אדער נישט. די, ביז יעצט האבן אונז פרובירט צו פארשטיין וואס איז די משנה. וואס זאגט די משנה. כולי עלמא מודה אבער מיט די, מיט די מסקנא מיט די דין. ס'נישט, יא, ס'שטייט דאך אין די סיפא פון די זעלבע משנה. regardless שטייען די אלע זאכן ערגעץ אין די צוויי דריי פיר משנות. און די שאלה איז וואס איז געווען טייטש פון אונזער משנה? די משנה נוצט א funny ווארט פון הבער, אונז וויל מיר וויסן מבעה, אונז וויל מיר וויסן וואס דער ווארט מבעה מיינט. און based אויף דער ווארט מבעה וויל מיר אונז פארשטיין ווי אזוי די לערנסט די רעסט פון די משנה. איז דאס וואס אונז האמיר ביז יעצט established, געוואלדיגערהייט, אונז האמיר אויסגע figure ט ווי אזוי מען לערנט די משנה לויט רב, ווי אזוי מען לערנט די משנה לויט שמואל. moving on. תנא רב אושעיא. יא, רב, דאס איז א טעות דער רב. יא. יא. תנא רב אושעיא. שלושה אבות נזיקין. יא, מען האט דאך געשמועסט, רב אושעיא איז ארץ ישראלי, סמיכה, דאס, פיין. תנא רב אושעיא. שלשה עשר אבות נזיקין, ס'איז דא דרייצן אבות נזיקין. וואס זענען די דרייצן אבות נזיקין? שומר חינם. basically ס'מיינט ווען זענען מענטשן, ווען זענען מענטשן מחיוב צו צאלן געלט דורך דעם וואס זיי האבן מזיק געווען זייער חבר, I guess אדער זיי אדער די חבר אדער די חבר'ס פארמעגן. און וואס זענען די דרייצן? שומר חינם, א שואל, א נושא שכר דאס מיינט א שומר שכר, והשוכר, די ארבעה שומרים. די ארבעה שומרים האבן ביידע חיובים אין געלט צו צאלן איינער פארן צווייטן אויף געוויסע אופנים, כ'הער נישט? אלע אלע זענען מחיוב. נישט אייביג, בסדר. so אויך שור און בור און מבעה איז נישט אייביג. יעדער האט זיך זיינע אופנים ווי ער צאלט. איז שומר חינם והשואל נושא שכר והשוכר, און אויך א אדם דאזיק אדם איז חייב נזק צער ריפוי שבת בושת, איז 11, איז ניין, I'm sorry, יא, פיר, די פיר שומרים, פינף זענען די פינף זאכן וואס מען צאלט, און נאכדעם די פיר פון די משנה, איז דרייצן הא תליסר, וארבעה דמתניתין. פיין. פרעגט גמרא ותנא דידן מאי טעמא לא תנא הני? פארוואס אין אונזער משנה שטייט נאר די פיר, ס'שטייט נישט די אנדערע ניין, ס'שטייט נישט די שומרים און ס'שטייט נישט די אדם דאזיק אדם? בשלמא לשמואל וואס שמואל האט גענוצט, וואס שמואל, focus, מ'דארף focus ן יעצט. איז אזוי, אויב אונזער משנה זאגט שור בור מבעה הבער, מבעה מיינט שן, איז אונזער משנה רעדט נישט פון א אדם בכלל. פארשטיי איך, שמואל זאגט איך רעד, אונזער משנה רעדט נישט פון אדם המזיק. וועגן דעם פארשטיי איך וואס ער זאגט נישט די אנדערע ניין, ווייל אלע אנדערע ניין איז אדם המזיק. אדער איז אדם דאזיק אדם, אדער די אדם דאזיק ממון. יא, אבער מ'רעדט נישט פון אדם המזיק. אבער לויט רב אז אונזער משנה רעדט פון אדם המזיק, איז ווי זענען וואס איז די גאנצע ליסט? זאג מיר די גאנצע ליסט. בשלמא לשמואל בנזקק ממון קמיירי ובנזקק גופא לא קמיירי, אלא לאו ליתני תנא אדם וכל מילי דאדם, ניין ליתני, גמרא תנא אדם וכל מילי דאדם, אין הכי נמי, ס'טאקע שטייט אין די משנה. פרעגט לויט רב וואס זאגט אדם, זאגט שטייט טאקע, דאס מיינט אדם, אדם מיינט, איך דארף נישט א גאנצע ליסט, איך קען נישט די גאנצע shopping list, איך זאג דיך אדם מיינט, אדם איז מזיק אויף ניין אופנים. אמאל ווען ער צעפאטשט איינעם און ס'טוט נאר וויי, אמאל ווען ער צעפאטשט איינעם ווען ער דארף א דאקטער, אמאל ווען ער צעפאטשט איינעם איז דא נזק, יא, נישט, די אלע פינף אופנים קענען אלע זיין אנדערע אופנים. עס קען אמאל זיין אז זאלסט אים נאר מצער זיין אן קיין נזק, דו בריסט אים אפ אויף א אופן וואס איז נישט דא קיין בובו, האסט אים נאר געמאכט צער, פיין. און אמאל דארף ער נישט קיין דאקטער, אמאל דארף ער יא א דאקטער, אמאל האסטו אים בא'גנב'עט א שומר חינם בפשיעה, אמאל איז א שואל, ס'איז אלץ אנדערע אופנים אבער ס'איז אלץ אדם המזיק. יא, לרב ליתני, תנא אדם וכל מילי דאדם, און לרב אושעיא נמי הא תנא ליה אדם, זי אויב אזוי רב אושעיא אליין שטייט דאך אדם, וואס דארפסטו מיך געבן א גאנצע shopping list, זאג אדם און איך וועל שוין אליין, אזוי ווי שור, אזוי ווי שור, זאגט ער נישט קרן שן רגל, ער זאגט שור, ער באגעניגט זיך מיט דעם. איז אויב אזוי פארוואס געבט ער מיך דא די גאנצע ליסט, זאגט ער תרי גווני אדם. תרי גווני אדם. תנא אדם דאזיק אדם ותנא אדם דאזיק שור. ס'איז צוויי אנדערע זאכן. ס'איז דא אדם דאזיק אדם, דאס איז נזק צער ריפוי שבת בושת, און נאכדעם איז דא אדם דאזיק שור, דהיינו א מענטש וואס איז מזיק זיין חבר'ס property, און דאס איז די ארבעה שומרים. אבער די צוויי זאכן זענען צוויי אנדערע אבות, זענען צוויי אנדערע מושגים, ס'איז נישט די זעלבע זאך. ווען א מענטש, ס'איז נישט די זעלבע חיוב ווען ער צעביילט א מענטש, ווי ווען ער איז א שומר און ער געבט נישט צוריק די געלט. ס'איז צוויי אנדערע מיני חיובים, ממילא דארף מען עס עקסטער אויסשמועסן. און אז מ'שמועסט עס עקסטער אויס, שמועסט מען עס אינגאנצן אויס. פיין. אי הכי שור נמי ליתני תרי גווני שור. ליתני שור דאזיק שור וליתני שור דאזיק אדם. איז ווייטער, שור איז אויך דא אפאר מיני וועגן ווי א שור איז מזיק. ס'איז דא איינמאל וואס א שור איז מזיק אויך א מענטש'ס property, ס'איז דא אמאל וואס א שור איז מזיק א מענטש. איז אויב ווי ביי א מענטש פילסטו די need פון אויסרעדן אדם דאזיק אדם און אדם דאזיק שור, שור זאלסטו אויך אויסרעדן שור דאזיק שור שור דאזיק אדם, איך ווייס נישט וואס דו ווילסט. האי מאי. בשלמא אדם דאזיק שור נזק הוא דמשלם, אדם דאזיק אדם משלם ארבעה דברים. ס'איז דא א חילוק מהותי אין א אדם דאזיק אדם און אדם דאזיק שור. א אדם דאזיק אדם צאלט נזק צער ריפוי שבת בושת. א אדם וואס איז מזיק א מענטש'ס property צאלט ער פאר די property. האסט מזיק געווען מיין זייגער געסטו מיך צוריק א זייגער, האסט מזיק געווען מיין שור צאלסטו מיר די נזק פון די שור. ממילא זענען צוויי אנדערע מיני היזקים צוויי אנדערע מיני חיובים. די אדם דאזיק אדם איז א חיוב וואס נעמט אין חשבון נזק צער ריפוי שבת בושת, און די אדם דאזיק שור איז נעמט איז צאלט סך הכל פאר די damage. מה שאין כן שור, שור צאלט אייביג damage, that's it. א שור צאלט קיינמאל נישט מער ווי די damage. ממילא נישט קיין נפקא מינה, די אלע חיובים פון שור איז ווען ער איז מזיק property, און אפילו ווען ער איז מזיק א מענטש צאלט ער פאר די value פון די מענטש, ער צאלט נישט פאר די pain, ער צאלט נאר פאר די value. דבשלמא אדם דאזיק שור נזק דמשלם אדם דאזיק אדם משלם ארבעה דברים, אלא שור מה זה שור דאזיק שור מה זה שלם אדם איז ווידער נזק דמשלם. פיין. פרעגט די גמרא והשומר חינם והשואל לא שכר והשוכר דאדם דאזיק שור הוא וקטנה. לויט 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 רב אושעיא לויט רב אושעיא וואס רעכנט אויס אדם דאזיק שור, איין מינוט, איך האב געמאכט א mistake, גיב מיך א מינוט. איין מינוט, גיב מיך א second. והא שומר חינם והשואל אינו שכר והשוכר דאדם דאזיק שור הוא וקתני. דו האסט אויסגערעכנט די שאלה איז וואס וויל ער וויסן? ער וויל וויסן פארוואס עס שטייט נישט אין די משנה רב אושעיא זאגט אדם דאזיק שור. אונז וויל מיר וויסן פארוואס. וואס? רב אושעיא זאגט ביידע. איך פארשטיי, ניין מיין שאלה איז נאר איז וואס איז די גמרא'ס קשיא יעצט? והא שומר חינם והשואל אינו שכר והשוכר דאדם דאזיק שור הוא וקתני, ווי איז קתני? רב אושעיא איז קתני. איין מינוט. וואס? אין די ברייתא, אין די ברייתא רעכנט ער אלעס אויס. אויף וועם איז די קשיא? איז די קשיא אויף רב? איך פארשטיי, אונז האמיר געפרעגט אויף רבי אושעיא, נאכאמאל, אונז האמיר געפרעגט אויף רבי אושעיא, אונז האמיר געענדיגט אין א מינוט, איין מינוט, אונז האמיר געפרעגט אויף רבי אושעיא, ליתני שור דאזיק אדם, זאגט ער אז רבי אושעיא זאגט, אונז האמיר געפרעגט רבי אושעיא נמי הא תנא ליה אדם, פארוואס דארף שטיין נאכאמאל אדם, זאגט ער אז ס'דארף אויך שטיין אדם, ס'דארף שטיין אדם דאזיק שור, און ס'שטייט אדם דאזיק אדם, וואס? ס'תרי גווני אדם. איז אויב אזוי, אדם ד א, און ס'שטייט אדם דאזיק שור, וואס דארף שטיין נאכאמאל אדם דאזיק שור, דו זאגסט דאך שוין אדם. שפעטער, איין מינוט, קתני הזיקא דבידיים וקתני הזיקא דממילא. ניין איך בין פארלוירן, מיין קאפ איז פשוט blank, איך טראכט אפילו נישט יעצט. איך טראכט פון די זייגער. איין מינוט. רבי אושעיא זאגט, רבי אושעיא זאגט אז מען דארף האבן אדם דאזיק, אז אדם דאזיק אדם, און אדם דאזיק שור. יא? הא? יא. אבער וואס ער זאגט איז אבער, אז וואס דארפסטו מיך זאגן, די וואס דארפסטו מיך זאגן אז די וואס דארפסטו מיך זאגן די די ארבעה שומרים, די ארבעה שומרים איז דאך אדם דאזיק שור, ס'איז אדם דאזיק שור, און איך ווייס דאס, און איך ווייס דאס, און איך ווייס דאס פון נזק לכאורה. אה, זייער גוט, דאס איז די שאלה. איך ווייס דאס פון נזק. וואס זענען די חמשה דברים? די חמשה דברים איז נזק צער ריפוי שבת בושת. איינע פון זיי איז די value, די געלט. איז איך ווייס שוין אלעס, וואס דארפסטו מיך נאכאמאל זאגן די ארבעה שומרים? די ארבעה שומרים, די ארבעה שומרים איז אין, וואס איז די ארבעה שומרים? פון צאלן value, איז אדם דאזיק שור. meaning, פון, דו רעכנסט מיך אויס נזק צער ריפוי שבת בושת. זאגסט מיך אז די סיבה וואס מ'דארף אויסרעכענען נזק צער ריפוי שבת בושת איז, ווייל דאס איז אדם דאזיק אדם, דאס איז ווען א מענטש איז מזיק. פיין. אבער וואס דארפסטו מיך, אבער די קשיא איז, וואס דארפסטו, איינמאל דו זאגסט מיך אז, זאגסט מיך ביי נזק, זאגסט מיך אז א מענטש צאלט נזק, פיין, אויב די רגע איך ווייס אז א מענטש צאלט נזק, אז א מענטש צאלט value, די value איז אדם דאזיק שור, ס'מיינט, ס'האט נישט צו טון מיט די ארבעה דברים. ארבעה דברים איז טאקע man to man וואס ער דארף צאלן ווען ער ווען ער איז אים מזיק, אבער דער נזק איז בעצם וואס ער צאלט פאר value, איז וואס דארפסטו מיך נאכאמאל זאגן די ארבעה שומרים? די ארבעה שומרים וואס זיי איז נאר געלט, געלט ווייס איך שוין. זאגט ער, ווייל ס'דא צוויי וועגן פון זיין חיוב, ווען דארט וואלט איך געוואלט מיינען איך צאל נאר געלט ווען איך געב יענעם א punch אין פנים, אבער ווען איך האב יענעמס געלט אינדערהיים איך האב נישט געפאנטשט אין פנים, איך בין אדם דאזיק אדם by default, א גנב איז געקומען אוועקגענומען יענעמס געלט, אפשר דארט איז אנדערש, קא משמע לן, דארף מען האבן אלע דרייצן, עס שטייט סיי אדם דאזיק אדם מיט א punch, און סיי אדם דאזיק אדם דורך דעם וואס זיין געלט ליגט אינדערהיים און איך האב גארנישט געטון, ביידע פון די אופנים איז ביידע פון די אופנים בין איך liable צו צאלן פאר די פאר די אדם. דאס מען פרובירט צו יאגן היינט, למעשה בין איך געבליבן stuck. על כל פנים, יא. שטימט? כ'מיין ס'שטימט. איין מינוט גיב מיר. פיין גיימער.